Кыдзи тыдовтчӧ, гаджет да ӧтуввез вылӧ видзӧдтӧг ӧнія челядь тшӧтш воӧны сьӧлӧм вылас сӧвет кадся ывласа ворсӧмъяс. Неважӧн том йӧзлӧн республикаса библиотека котыртіс быдса фестиваль, кӧні позис уськӧдны тӧд вылӧ дзебсясьӧм, городки, жмурки да уна мукӧд ворсӧм. Арлыд вылӧ видзӧдтӧг быд окотитысь вермас пырӧдчыны сӧвет кадся радейтана ворсӧмъясӧ, а вунісны кӧ правилаяс, абу шог. Фестиваль котыртысьяс окотапырысь уськӧдасны тӧд вылӧ. Игры подвижные, весёлые. Здесь и резинка. Быдсяма ворсӧмыс: и резинка тані, и городки, и жмурки, и дзебсясьӧм, и вынйӧр песны позьӧ. Ӧнія челядь, гашкӧ, найӧс оз и тӧдны. Нӧшта ми петкӧдлім ассьыным пызан вывса ворсӧмъяс. Найӧ ёна нималӧны лыддьысьысьяс костын: шашки, шахмат, добыль и свинтус. Бӧрйыны позьӧ. Весиг виччысьтӧг татчӧ веськалӧмаяс аддзисны аслыныс прӧст кад коллялӧм. Здесь очень весело сегодня. Талун тані зэв гажа, видзӧда уна челядь, мый и мунӧ. Петім кагакӧд гуляйтны, и сылы ёна сьӧлӧм вылас воис. Котраліс, ворсіс лентаӧн и чай-чай-выручайысь. Я здесь играла уже вот в резиночку. Ме тані ворси нин резинкаысь, зэв гажа. Окота, мед нӧшта уна ворсӧм котыртісны, мед гажа паркын вӧлі. Неважӧн сійӧс стрӧитісны, и зэв мича. Йӧрын ворсӧмъяслӧн медводдза фестиваль сиисны семья, радейтчӧм да верность лунлы. Ворсӧмыд ёна йитӧ ставнысӧ. Фестиваль, я думаю, будет проводиться неоднократно. Фестиваль, чайта, кутас мунны унаысь, йӧзыс унаӧн воисны. Нималӧ со кыдзи. Ми зэв радӧсь, мый тадзи артмӧ и том йӧзлӧн пырӧдчыны. Йӧрын ворсӧмъяслӧн фестиваль дырйи позьӧ видзӧдлыны аскиа лунӧ, гадайтны ромашкаӧн. И гаж водзын дзоридз сыръясын сӧмын бур висьталӧмъяс.